tohutu tähtis, et see selline teema üleüldse oli võetud päevakord. Sest tõesti sellest, missuguseks kujuneb kasvava põlvkonda ja noorem põlvkonna nüüd haridus ja edasi, kas on võimalik ja kuidas on võimalik säilida haritud inimesena elupäevade lõpuni, see on määrava tähtsusega selles, mis Eestis üldse saab. Nii et see teema on absoluutselt vajalik ja mul on väga hea meel, et see oli sellele keskenduti. Nüüd, mis või ilmnes? Ilmnes nüüd südamevalu ja see on väga tähtis. Ilmnes, et valmisolekud selle teema korrektseks süsteemiseks käsitlemiseks veel ei ole. Probleemi asetamine hetkel veel ei õnnestunud, sest räägiti mitmetest väga olulistest muredest, aga mudelit haridussüsteemi ja koolivõrgu kohta ja nende tegurite süsteemi kohta, millest sõltub võimalus kujuneda haritud inimeseks, mudelid ei olnud veel. Aga väga tähtis, et me saime sellest aru, et see tuleb luua ja loodi ka mitmed sellised töörühmad, kus alustatakse nüüd süstemaatilist tööd. Seda ei saa luua, nii mööda minnes, tuleme korras kokku ja siis istume maha üks sõbraliku ringi ja puistame käisest. Need ei teki niimoodi, see on üks aastane töö, üks 10-15 inimest aasta otsa kõvasti pingutavad, siis saaks tehtud. Aga kõigepealt peab otsustama, et see on vajalik ja alustan pihta. Ei lükka edasi, ei looda, et keegi teine teeb. Ja mul on väga hea meel, et ettevõtlikud noored aduvad selle probleemi tähtsust ja võtavad nüüd ikkagi ärjalsarvis kinni. Ei looda, et keegi teine teeb seda ja rahuldavalt. See oli nüüd teine punkt. Kolmas. Ma arvan, et väga huvitav oli see mõtisklus, mis toimus IT College'i rajamisega seoses Viljandisse. Mina isiklikult toetan seda mõtet. Ja muidugi konkurentid käsi ei hõõru, aga ühtlasi tuleb kõik öelda, et see ettevalmistus, mis nendes asutustes on, kelle esindajad siin käsi ei hõõrunud, ei ole rahuldav. Ei ole vajalik ju tehnoloogi, vaja on haritlast, kes lisaks sellele tehnoloogiale, tehnoloogia on kuidas, saaks aru ka sellest ju, mida oleks vaja saavutada ja mida tuleks vallata selleks, et olla võimekas kaasaegses ühiskonnas ja tuleviku ühiskonnas oma maad ja rahvast teenima. Tehnoloogia on tööjõud, kvalifitseeritud tööjõudu ei ole tarvis nii väga, kuivõrd on vaja mõtlejaid haritlasi, kes süsteemi loovad, kes käsitavad seda IT valdkonda kui Eesti arengu ühte peamist mehanismi, sest Eestis ei ole ju nii palju rahvast, me ei ole suure, ei saa kunagi suureks rahva arvult ega mingist maavaradelt, eks ole, vaid küll aga intellektilt, intellektuaalsete väärtuste poolt ja IT valdkond ongi parasti see, nii et mina toetan mõlema käega ja kui ma vähegi saan, siis aitan kaasa kõigega ja loodan, et Eesti haritlaskonnast tuleb veel inimesi, kes suudavad selle õppasutuse rajada paremana kui ükski praegu funksioneerivatest. Ma natuke lihtsustan, aga Einsteinil küsiti ka kunagi, et mis on rumal, eks ole? Tema Einstein vastas umbes nii, et rumal on see, kes teeb vanu asju vana moodi ja siis arvab, et läheb paremaks. Ei lähe ju. Vaja on teha uut moodi, uut ja see ettevalmistussüsteem tuleb ikkagi ümber mõelda, mitte teha sama asju, mida igal pool mõjal juba tehakse, sama moodi nagu igal pool mõjal tehakse, vaid vastupidi. Ja ideed selle kohta on nam olemas. Ma arvan, et siin oleks vaja nüüd üks põhimõtteline seisukoht võtta. Ei saa haridussüsteemi ega ka kultuuri üles ehitada ja uuendusi sisse viia mingite kuskilt mojalt teistest riikidest sisse ostetud mingite spetsialistide varal. See saab rahuldavaks kujuneda üksnes rahvusliku intelligentsi varal. Ja kultuuri ja haridust ei saa edendada mingite teiste arvel. Pealegi need, kes on väga head, on oma kodumaal väga vajalikud. Ja need, kes siia tulevad, esiteks ei leia kodumaal rakendust ja teiseks pole meile tarvilikud. Mis tõttu ma selles suunas ei soovita minna. Vastupidi,
soovitan kohe alustada kõige raskemaga ja selleks on õppejõud. Kõige olulisem on õppejõud. Kui õppejõud on olemas, siis kõik muu on juba lihtne. Ja ma arvan, et see küsimus, mis sa esitasid, nende kolme asja seostamine, tuleb jätta nende oleks. Ja alustada tuleb ande hoiuga, mõtlemisvõime kujundamisega, mitte siis, kui nad jõuavad juba siin kuskile keskkooli või ülikooli, sellega tuleb alustada ammu enne kooli. Esimesed kolm eluaastat on määrava tähtsusega. See järel juba neljandast kuuenda eluaastani ja seitsmendaks eluaastaks peab olema juba teatud tase saavutatud. Ja vaata see, mida teha, sellest on küllalt palju räägitud, mida oleks peaks olema kujunenud, sellest ei ole räägitud. Ja see tegevus ise ei saa eesmärgiks olla. Tegevus on eesmärgi saavutamise üks eeldus, aga tervelida teisi eeldusi veel ja see haridussüsteem tervikuna sellisena, nagu ta praegu Eestis on, ei kõlba kuhugi, see tuleb muuta. Aeg on muutunud kvalitatiivselt. Ja see et vaimsus on välja ohatud, see, et peremehetunne on välja ohatud, see, et iseseisva mõtlemise võime on välja ohatud ja see ei kõlba kuskile. No, saame aru, et see on puudu. Järelikult tuleb sellise puuduse põhjused kõrvaldada ja tegelikus panna käima uues kõrgemas kvaliteedis. Me oleme suutelised selleks, me ei pea kutsuma hindusid või ma ei tea, kus uus meremaalt siia.